Assalamualaikum teman-teman. Di sini saya akan membuat tutorial konektor masker. Yuk kita simak video berikut ini. Bahan-bahan yang diperlukan yaitu benang, korek api, gunting, jarum, hakpen, dan kancing. Benang yang di sini yang saya gunakan yaitu polycherry. Langkah pertama, kita lebihkan terlebih dahulu benangnya. Lalu buat slip knot. Kemudian buat 4 rantai. Buat single crochet. Lalu di lubang berikutnya kita buat HDC atau half double crochet sebanyak 10 kali. Jadi dalam satu lubang itu ada 10 half double crochet. Kemudian buat slip stitch di lubang terakhir, di rantai terakhir. Kemudian buat satu rantai, lalu balik. Seperti ini ya. Kemudian buat half double crochet di lubang ini sebanyak satu lubang itu 2 half double crochet, jadi totalnya itu ada 10 double crochet. Kemudian buat 4 rantai. Buat half double crochet dalam satu lubang di lubang yang kedua setelah hakpen. Buat 10 half double crochet ya. Lalu buat slip stitch di lubang yang ini. Buat rantai 1. Lalu kemudian buat half double crochet di 5 lubang. Dalam setiap lubang itu ada 2 half double crochet, jadi totalnya itu ada 10.
kira-kira seperti ini bentuknya. Nah, nanti teman-teman bisa buat sebanyak 8 kali. Nah, seperti ini. Nah, dari sisa benang sebelumnya yang kita sisakan itu kita buat rantai sebanyak 19 kali, lalu kemudian kita tekuk. Kira-kira seperti ini teman-teman. Berikutnya kita pasang kancing, dipasang di ujung atas dan ujung bawah. Nah, hasilnya kira-kira seperti ini teman-teman. Ini yang udah dipasang kancing sebelumnya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.